Tujuan dakwah ingat kepada Rasul. Peue teuingat keu Nabi, peue teuingat keu Nabu. Ai, tanyong lé, serius. Ketika buleuen Maulud, meuseu nyoe kan buleuen, mantong buleuen Muharram. Nyoe di buleuen teuk keuneuk-keuneuk buleuen Maulud. Kira-kira watèe teuingat neuh keu buleuen Maulud, peue teuingat neuh? Peue teuingat keu Nabi, peue teuingat keu Nabu? Ha? Beutôi? Ha, tanyong lom. Malam nyoe hana dakwah. Hana ceuramah, hana naseuhat. Lôn peurati, dari bunoe ka lôn duek inan geujak umi, hana nyang beujeuet-beujeuet, mandum teumbon. Na lôn peurati keuneuk-keuneuk, tapi gohlom. Ka, teuingat keu buleuen Maulud. Kira-kira soe Nabi nyan? Nyan paih na nyang meuawai. Karena keubanyakan uroe nyoe le ureueng peugah-peugah geuturi Nabi. Tapi keu bukti hana geuturi Nabi. Hai. Lôn uroe nyoe nyang seubeutôi jih kon lôn nyang peugah haba malam nyoe, na gurèe sidroe teuk. Nyoe peuleueh aéb. Nyang dakwah malam nyoe kon lôn. Na ureueng laén. Ka. Jadi malam nyoe hi-hi tuha. Tapi meunyoe umu sekitaran 16 itamong 17 geutanyoe ukeue. Jadi dakwah malam nyoe aneuk miet, aneuk miet tuha. Jadi karena aneuk miet tuha nyang dakwah, nyoe sama-sama tamaklum ketika salah handeuk. Nyoe sengaja. Meuseu lagèe droen malam nyoe sigohlom neujak, pasti beuna teupeue putra acara malam nyoe di Meunasah. Pasti beuna teupeue nyan ilèe. Hai Mi. Wah, abang meunyét goe. Hai. Na turi Nabi? Na cinta keu Nabi? Bukan, ureueng tuha hai.